Чаа, амыр-менди, эргим улуг чонувус, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылгавыстың база ээлчеглиг үндүрүлгези. Бистиң бо хүн студиявыста аалдап келген аалчывыс хостуг хүрешке делегей чергелиг спорт мастери, күш-культура болгаш спорттуң алдарлыг ажылдакчызы Тыва Республиканың, база ол ышкаш Россияның болгаш Тыва Республиканың база күш-культуразының тергиини деп хөрек демдектериниң база эдилекчизи Биче-оол Буян Владимирович. Чаа, амыр-менди, акым. Амыр-менди. Чаа, келгениңер дээш өөрүп четтирип тур мен. Эки чайлап, эки чоруп турар ийин ында. Ийе, эки чайлаан, эки, ажыл-агый база эки чоруп турар. Ийе, ханам чайладыр база бичии шөлээлээн, ам база ажылдап кирип келген мындыг. Ийе, мындыг-ла. Бо келген аалчы бүрүзүнден ам ооң мурнунда ам дамчыдылгаларны база көрүп турган чадавас боор силер. Ооң төөгүзү, ада-өгбелери, ада-иези, өг-бүлези дээн хевирлиг черле элээн ындыг айтырыглардан эгелээр улус бис. Ынчангаш силерниң ам төрээн чуртуңар, өгбелериңер, ада-иеңерни таныштырып, черле анаа ниити төөгүңерни таныштырып көрүңерем. Ам чогум ам спортка хамаарылгалыг кижилер ам черле шупту билир боор. Хөй чылдарда ам спорт яамызынга ам-даа ажылдап чоруур дээн хевирлиг спортка хамаарышкан кижилер билир. Ам Тывавыста ам доо кедээр аалдарда-даа бар, малчын-даа кижилер бар, ынчангаш черле шуптузун таныштырып, төөгүңерни таныштырып көрүңерем, акым, чаа. Чаа, ийе, база катап амыр-менди, эргим чонум, телекөрүкчүлер, черле бо «Ишкинниң аалчызы» деп база бо передачаның көрүкчүлери, ынчап кээрге, бөгүн бээр чалааныңар дээш база улуу-биле четтирдим. Бо айтырыгга хамаарыштыр ам, мен ам март 14-те 1975 чылда база Кызыл хоорайга төрүттүнген мен. Мээң ада-ием болза ам Улуг-Хем чурттуг, ачам Владимир Смокинович Биче-оол, ол болза ам иезинде база балалбас исти арттырган деп, ынча деп санап чоруур мен. Черле ниити тыва спорттуң, Тываның төөгүзүнде база бир ындыг алдар-аттыг. Ийе, ийе, мындыг. Ханам ам аравыста чок-даа болза, ханам ам-даа болза чон сактып, база эки сөстер-биле сактып, ынчап чугаалап чоруур чүве. Ынчап кээрге ханам, ийе, база алдарлыг ажылдакчы кижи, база бистиң ам хөй чон база сактып билип турар, сактып чоруур чүве, эки база спорттуң тайылбырлакчызы, спорт чарлап чораан ындыг кижи, ийе. База ханам спорттуң удуртукчузу кылдыр база ажылдап чораан, база боду база оон аныяанда болза эки спортчу, эки мындыг хүрежир чораан, хостуг хүрешке база эки көргүзүглерни көргүзүп, ынчап чораан кижи, тренер башкы кылдыр база ажылдап каан, мындыг чүве. Ынчангаштың мен болзумза, боду болза Эжим чурттуг. Ийе. Ийе, суму бар чүве. Ынчангаштың ол аңаа база төрүттүнген. Ынчаар алыр болза, ханам ук-төөгүнү алыр болза, ийе, черле ол чарыкта, ийе, чурттап чоруур чонуң болза, черле ук-төөгүзүн алыр болза, Адыг-Дүштер чурттуг ийин-не. Адыг-Дүлүштер. Ийе, Адыг-Дүлүштер, Алды-Каралар деп, шак мындыг база алышкыларның база, ийе, салгалдары ындыг улус бис. Ийе, ынчангаштың бир адыры болза, бо бистиң бо мээң кырган-ачам, бо ачам дээш акыларым бо бистер болуп турар ындыг улус бис. Ийе, ынчап кээрге, ол черден болза мынчалдыр үнгеш, черле ам ханам ниитизи-биле алыр болза, ол Эжим дээр чер дугайында база бичии чугаалаптайн. Ындыг төөгүде болза, аарта болза, кончуг база шыырак мөгелер-даа, черле мындыг, ханам чүү деп чугаалаар, дарга-бошкалар-даа оон үнүп турган, ам база ам улус билир боор черле, төөгүчүлер-даа, черле бо улуг улустар база сактыр билир. Адыг-Дүлүш Хемчик-оол, Адыг-Дүлүш Чүлдүм дээн хевирлиг бо мындыг база ажыл олар база политиктер, ажылдакчылар улуг олтаар Тыва Арат Республика турар үеде болза Биче Хурал даргалап, бо мындыг болза дарга-бошкаларывыс база оон үнген, база мындыг турган чүве. Оон соонда бир чогаалчывыс база кончуг билдингир Тываның чогаалчызы Сергей Бүрбү. Ийе, ийе, Сергей Бакызович Бүрбү болза ол чер чурттуг мындыг кижи. Ынчангаштың ханам ол ачам база ол чер чурттуг. Ийе, ынчангаштың болза шак мындыг болза чурумалдыг, эки ындыг каас-чараш черивистен, ийе, ийе, ындыг шын. Болза оон-дыр черге. Ийе, ынчангаштың ам үзе кирипкен. Кандыгыл черле бо силерниң ам ук-төөгү ады Түлүш болган соонда, ам фамилияңар Биче-оол чүве. Ийе. Ийе, ол төөгүнү, ийе, чугаалаптайн. Бистиң ам ханам чажыт эвес ам, ол үелерде кезек ындыг репрессия деп ындыг чүвелер-ле турган ой, ындыг ханам контр деп чарлаттынган, ийе, мындыг дээш, ам бистиң ам чажыт эвес ам болза ам төөгүде болза база ынчалдыр бижиттинген, улус база ону билир. Бистиң бо ол ынчангы болза ам дарга-бошкаларывысты болза контр кылдыр чарлааш, Адыг-Түлүш Хемчик-оол, Адыг-Түлүш Чүлдүм, Адыг-Түлүш Бүлчүм деп ол ындыг болза дарга-бошкаларны болза репрессиялаан, адып шииткен-даа улустар бар. Ынчангаштың ол үениң болза ханам ындыг чогуур ындыг черлери болза ындыг шиитпирни хүлээген, ол ындыг ук-төөгүлүг ол бо фамилия дийин але. Фамилиялыг улустарны болза ол адын солузун, фамилиязын узутказын дээштиң болза ындыг даалга берген турган. Ынчап келгениниң соонда болза ол черже келгештиң болза шупту ол ындыг ол фамилияларны болза шупту шийип октааш, ийе, эде бижип эгелээн. Ол ындыг төөгү бар чүве. Ынчап кээрге ам мээң кырган-ачам болза база Адыг-Түлүш, ийе, фамилиялыг турган, ады болза Биче-оол турган дийин але. Адын болза фамилия болгаштың Адыг-Түлүш фамилиязын база шуут ханам алгаш октапкан дийин але. Ол ынчалдыр-ла база ам бистерниң ам фамилиявыс ам Биче-оол апарган ындыг улус-тур бис. Ийе, ханам ол-ла база төөгү-дүр, ам канчаар чамдык улустар ханам, ийе, оон чайлап чоруткан улустар дээрге ханам дезип-дазып, ноот тайгаже чоруй барган улустар база ол Адыг-Түлүш деп фамилиязын ханам арттырып, ынчалдыр база баран. Ынчалза-даа хөй кезиин база ынчалдыр солаан болуп турар. Ол үениң база бир ындыг ханам шиитпири база ындыг берге үе дийин але. Ийе, ол үелер нарын турган, ол репрессия, контр үези, ындыг үелерни. Ийе. Ындыг болуп турар, ол чер-чурт, ийе, ол арбан, ийе. Ийе, ынчангаштың ам ооң соонда ам үелер эрткен, хамык ол бис ам билир-ле болгай бис, ол ыйрамышын эвес чорук болган, ханам орустаар болза реабилитациязын ооң соонда эрткен болгай. Ол бистиң дарга-бошкаларывыс-даа болза, ийе, ханам бистиң ам хүн даян Монгуш Буян-Бадыргы безин ам ооң соонда бис ам билир-ле бис ол төөгүнү база. Чогум чылдарда база ол ат-сывын, ийе, агартып каан. Ийе, агартып каан, ийе, катап база тургузуп, ол база шын меге ол үениң база ындыг меге көрүштери-биле ханам ол чүвени ындыг чүве болган ол. Шак ындыг төөгү дийин але. Ийе, база агарткан. Ийе, база-ла ам ол адып шииткен ол өгбелеривисти база агартып, база ол ам шын эвес болган чүүлдерни база катап база эде көрген-дир ийин. Шак мындыг, ийе, ынчангаштың ам ачам болза ол чер-чурттуг, шак бо мындыг төөгү чүве, ынчангаштың черле ханам, ийе, дем база чугаалаштывыс, ийе, спортчу чораан, тренер башкы база чораан, база удуртукчу кылдыр база ажылдап каан, чазак-чагыргага база ажылдап каан мындыг кижи, ол ышкаш ам бодунуң бо чонундан база соңгудуп үнгеш, депутат кылдыр база ажылдап каан. Чоннуң депутады дээр турган ынчан, ханам орустаар база народный депутат кылдыр адаар турган, ийе, чоннуң депутады кылдыр. Ийе, ынчалдыр база ажылдааш, бодунуң чонунга база хөй чүүлдерни кылган, эки чүүлдерни кылган мындыг кижи. Ынчап кээрге ам авам чурту база Арыскандан, Улуг-Хемниң, ийе, Арыскан деп база каас чурумалдыг черден кижи, Арысканым, онза суурум-даа дээр чоп. Ийе, ындыг чүве. Ынчап кээрге ам бүгү назында болза ам эмчи бооп ажылдап келген авам. Ийе, ынчап кээрге бир дугаар кайгамчыктыг база бир солун чүүл, бир дугаар ам бо эмчи училищезин дооскаш, ханам ынчан болза ам аарам айтып каар турган чоп. Сен ынаар баар сен, ийе, ынаар ажылдаар сен деп каар турган, ийе. Ынчап кээрге, ийе, Хайыракан суурга эң-не бир дугаар ам базымнарын эгелээн чери Хайыракан болуп турар. Айтыышкын ажылдаарда. Ынчангаштың аарта болза фельдшер-акушер, ийе, улус божудар, ийе, база божуур эмчи кылдыр келген ол суурга. Ам ынчан ам бичии аныяк кыс, ийе, ам ол чоннуң, ол суур улузу болза ам Саша эмчи, Саша эмчи кылдыр ам ынчаар чаптап адаар турган. Ийе, ынчангаштың ол 1971-ден 1974 чылга чедир болза аарта ажылдаан мындыг кижи, черле ханам ол чарыкче кежишкештиң болза, ол малчыннарның база чалалгазы-ла база барып турган, аарта база чүү боор ам, чырык черже бодарадып, база хөй кижини хүлээп алган. Ийе, мындыг че, ийе, хирниң кескен авазы бооп, база хөй кижини авазы бооп турар ындыг, мындыг кижи, буянныг ажылга база аарта ажылдаан мындыг кижи. Ооң соонда харын ам 1974 чылда база ам Кызылче ачам-биле ам чаа таваржы берген үелери. Ийе, Кызылче база чоруткаштың база Кызылга үр үе иштинде база республиканың онкологический диспансерге база ажылдааш, база хүндүлүг дыштанылгаже үнгеш, 50 чыл, барык 50 чыл стажтыг база ынчаар ажылдааш, база амгы үеде хүндүлүг дыштанылгада, Тыва Республиканың база алдарлыг бо ажылдакчызы болуп турар, эмчи талазы-биле, здравоохранениениң. Ийе, мындыг чүве. Ам ажы-төлдүң аразында дыштанылгада орар. Ийе, ындыг, ийе. Ийи уйнуун ап каап, ийе, биске дузалажып каап, арга-сүмезин кадып, ынчап чоруур мындыг кижи. Ийе, харын ам чогум Хайыраканга ам чааскаан база ажылдавайн турган ийин але. Ам база бир өске база эмчилер база турган, харын ам база чонувуска база кончуг билдингир ава Марта ажылдап келген турда, бичии харын ам каш-ла бичии хензиг үе соонда база бир эмчи келген, ол дээрге база бистиң кончуг билдингир хамывыс кылдыр ажылдап чораан, амгы үеде база харын ам бистиң аравыста чок, дем Серенот башкы ийин але. Ийе, ол, ийе, болуп турар. Ол башкы келгеш, база эмчи кылдыр ажылдап, база кады ажылдап турганнар. Эжимге болза база бир эмчи, ол дээрге угбай, ол дээрге Дондувай Кыдат Түлүшовна база ажылдап турган. Бо мындыг ынчалдыр-ла кады ажылдап, база чоннуң кадык камгалалын камгалап, ынчалдыр күжүн бергеннер. Ийе. Мергежилдер аразында ындыг кончуг буянныг мергежил ийин але. Ийе. Ындыг болуп турар. Шак мындыг өг-бүлеге өскен ам, харын ам канчап хүрежип, канчап ол мону. Төрээниңерге кайыын? А мээң ам, ийе, мен ам болза хеймери-дир мен, ийе. Мээң ам акым бар, ады болза Начын дээр. Менден 2 хар болза улуг кижи. Ынчангаштың ам авамның чанында, ийе, ынчап дузалажып, ынчап чоруур улуг дузалакчы авамның. Ол акым харын ам төрүмелинден харын ам ындыг чиик багай кылдыр төрүттүнген ийин але. Ынчангаштың ам чартыктаан ындыг. Ийе, ынчангаштың база ам багай кылдыр төрүттүнгени-биле авам-ачамның-на чанынга дузалакчы болуп чоруур, ийе, мындыг кижи, ийе. Ачаңарның дугайында катап бичии эглип кээриңер черле, хүрешти чарлап турганын база ам хөй хүрештиң аарыкчылары, ылаңгыя бо улуг назылыг кижилери суг ам кончуг эки билир. Таарзынар-даа. База ындыг, а мен бодум черле бо ынчангаш хүрешти чарлай бээр чүве болгаш база черле кончуг сонуургаар, төөгүзүн-даа дыңнап, ындыг чүве черле ындыг. База хүреш-хараш бертинде медээ ындыг белеткенип аар кижи деп дыңнаан мен черле, кандыг силер ону эскерип турган силер бе, ол ачаңарның хүреш чарлап-чурлап турган үелеринде хүреш чарлаарынга канчаар белеткенип ап турган? Черле кандыг ол үелерни чугаалап көрүңерем, ол ачаңар. Ийе. Черле, ийе, шупту байыр наадымны черле ынчаар эрттирериниң мурнунда-ла черле база шупту белеткенир кижи, ийе. Шупту боду болза бижип аар кижи, саазынга канчаар чарлаар. Харын ам анаа ынчаар алыр болза, сценарий ийин але, кижиниң бодунуң шупту чүвени канчап, канчаар эгелептер. Черле харын ам удуртуп-баштап чораан ийин але хамык ол ындыг спортчу хемчеглерни. Ынчангаштың база чүүден эгелээр, кайыын эгелээр, канчаар чыскаалдырар. Ам, ийе, улус сактыр билир боор, парадты база командылап үнер-ле ол-ла боду кижиң. Ындыг кижи, ачам парадты командылап үндүргеш-даа, оон соонда парадты база хүлээткештиң, кол судья болгаштың, ол дарга-башкыларга, оон соонда улаштыр-ла харын ам, ийе, девиткен соонда, оон соонда ам чарлап кирип бээр ындыг. Ол үедегиниң ам чүү деп чугаалаар, орустаарга болза стандарттар ийин але. Ол коммунизм үезиниң ам ол парадты чыскаалдырар, хүлээдир, ам өскерлген, ийе, өскерлген. Үе өске-даа. Өскерлген. Улус, ийе, улуг улустар база назылыг-даа, харын ам бо мээң-даа үем улустар база черле ону сактыр билир. Ыкта тукту база көдүрер болчук. Ийе, бир-ле черлерге ам бир-ле ол наадымның эрткен чылгы азы чок болза ындыг тиилекчизи баргаштың тукту-даа көдүрер, ындыг база турган. Ам өскерилген, ийе. Тук безин көдүрүп, чок болза, сценарийин көөрге чок, тук черле көдүрүп каан турар экен. Дээрге-ле дээн хевирлиг ам анаа черле. Шаг-шаап-ла турбас черле, шаалап Ындыг, ийе. Ынчан ам албан-биле парадты командылаар кижи турган, рапорту бээр турган, ийе, шын. Ындыг турган, ам ындыг база эвес. Ам чүгле үндүрүп каар, оон соонда ам эгелептер-ле ол-ла, оон соонда улаштыр сөс берип. Ам дыңнап турарга, черле элээн ындыг шээленип ап турганы черле кончуг херек, анаа мээң анаа ынчап чыдып турар. А ол кезек ол эгелээр үелерин ана шуут шаккылатып бериптер-ле, ийин, чарлап турар, ана шуут чыжыраар, ана чаа бериптер. Шын, шын, шын. База чоннуң сеткилинче база ындыг хүрештиң чарлакчызы, спорттуң комментатору дээди-ле, ынчан чугаалаар болза. Ынчалдыр шак ындыг база чоннуң сеткилинче кирер комментаторлап, чарлакчылап ажылдап чораан ындыг кижи. Ам оон соонда Хүреш стадион база чоокку чылдарда силерниң ол ачаңарның, Владимир Сумакановичиниң ады-биле адаан ол-ла Хүреш стадион. Ийе. Ону, ийе, адааны ам, ийе, мындыг кижи ам, черле харын ам, дем чарлакчы дугайында база баштай бичии чугаалаптайн. Черле, ийе, шын, бажыңга келгеш, черле бажыңга тургаш дээр болдуң. Черле белеткеннир турган, ийе, ол бижип алган аайы-биле, ынчаар үнү база дыка ындыг чеп тода, өткүт, ийе, ындыг. Тембр, ол чүү-хөөзү эки болгаштың. Оон соонда ынчалдыр көрүнчүкке туруп алгаштың база ынчаар элээн ынчаар чугааланыр турган кижи. Анаа ынчаар алза репетиция-ла дөмей-дир ийин. Ынчалдыр элээн ындыг үнү-биле ынчаар чугааланып тургаштың база ынчалдыр база репетициялап аар база турган шын кижи, ийе. Чеже-даа ындыг ам опыт, дуржулгазы хөй-даа болза, дөмей-ле ол байыр наадым мурнунда база черле ынчаар белеткеннир турган. Ол дээрге база ам оюнуң база харыысалгалыг, ийе, ындыг демдээ-дир ийин але база оюну. Ийе, ындыг турган, ынчангаштың оон парад командылаары база ындыг бичии чугаалаптайн, шуут-ла. Бир-ле ол төөгү база черле турган бар, черле улустар хөй дыңнаан, бир хостуг хүрешке-дир ийин але. Доо ол Бурятияга, Улан-Удэге, кончуг база улуг маргылдаа, делегей чергелиг маргылдаа, ийе, «Сельская жизнь» дээр чоор, ол маргылдааның ады, ийе, ол улуг ындыг солун-сеткүүлдүң ады-дыр ийин але. Аарта болза парад үндүрер шупту дарга-бошкалар шупту чыглып келген. Оон соонда ам ол бурят ам ол эштери, коллегалары болза ам: «Че, Владимир Сумакинович, сен ам эки, үн-аның эки, сен ам чарлап, бо үндүрериң артык ийик чоп, парад командылаарың артык ийик чоп, черле ынаар үндүрүвүт ам сен» дээштиң база даалганы берген чүве. Ам ачам, ийе, ам че, чүү боор ам, ийе, мен үндүрүптейн че дээштиң, ол ам шуут үндүрген, шупту мында ам даштыкы-душткулар хөй чүве-дир ийин, ол киржикчилер, дарга-бошкалар-даа, чалаттырган аалчылар-даа хөй турган. Ынчангаштың ачам ам күжүр, чүү боор ам, үндүрүп келгештиң ам база өөренген аайы-биле ана чаңгыстан-на чаа ана парадты командылааштың база хүлээткен ындыг аа. Оон соонда чүгле сөөлүнде бар-дыр бе? Ындыг, парадтың командылакчызы Владимир Биче-оол дээштиң, Кызыл хоорай деп каан ийин. Кызыл хоорай дептерге, хамык улус билип каан аан. Бо кижи өске кижи, бурят эвес кижи-дир деп аан. Деп чүвени билип каан. Ооң соонда ол чүве ынчалдыр доозулган. Ооң соонда парад соонда болза ол бурят эштери халчып келгеш, ол хоорай Кызыл деп чүвени хей-ле чугааладың дээн аан. А база төөгү-дүр ийин але, ам бо болган чүве, ийе. Ийе. Ооң соонда ол үениң ам, ол дээрге ам СССР эвилелдиң ам үези чүве, ол ам партия үези. Ынчап кээрге ам ол ынчанган партияның ол даргалары болза ол спорт ажылдакчыларын шуптузун чыггаштың болза, шуут чаа кончаан-дыр. Таанда-ла чаңгыс-даа бурят кижиниң, бурят кижи тывылбаан чүве, шак бо тыва кижи ышкаш ынчаар командылаптар. Кайы хире эки командылаар-дыр бо тыва кижи. Бир эвес силер ынчап шыдавас азы билбес болзуңарза, бо дораан билдириишкинден бижээш, үне бериңер, чок-ла болза, командировкадан алгаш, Тываже баргаш, бо тыва ол эжиңерден барып өөренип алгаштың чедип келиңер. Семинардан ап алгаш чедип келиңер дээштиң. Шак ындыг шуут хөредиг чок. Ийе, шак ындыг чугаа болган. Шуут улустар, дыңнап турган улустар база бар. Ам-даа ол аарта чанынга турган улуг улустар база бар. Ону чугаалап турар, ол база ынчаар төөгү болур артып каан. Ам ол черле тыва кижи мен деп чүвени черле билир кылдыр ам бодап тургаш, билбейн каяа чугаалаптар, черле өжегерен. Ам черле ам чүү боор ам, демелер ам, харын ам ол бурят эштер база бо кижиң ам бурят база каара бис ышкаш ам, ийе, билдиртпейн баар боор мен деп ол чүвени ам ачам ам чүү боор, ол ынча дивээн-даа болгай, база билбээн болуп турар. Ынчангаштың ам ана ам чугаалаарга ам ол кандыг-дыр чак ынчаар чугаалап каан ийин але. Маа база ам дөмей-ле, маа база ам черле парадты ынчаар командылап чораан-даа ындыг. Ийе. А бо Хүреш стадионга хамаарыштыр болза. Оон соонда ол эрлер өөренип кээп турган бе, канчап? Чогум өөренип келбээн. Ынчалза-даа шуут чаа, ийе, ындыг. Шүгүмчүлелди алган, ийе, ынчанган чогум харын ам ооң соонда харын ам черле боттарының ам улустарын черле ам өөредип эгелээн. Ийе, ол дээрге база оларга харын ам чүү дээрге ындыг идиг болган чүве, ындыг өөредиг болган чүве, ийе. Ынчалдыр ам бо тыва кижи ынчаар командылап тура, ам бурят кижи чүге ынчап болбас дээн хевирлиг. Ооң соонда өөренип эгелээн эле, харын чогум шуут командировкалап келбээн харын. Ийе. Ам, ийе, демги айтырыгга ам, ийе, хүреш-даа чок ону. Ам черле ол ачам ол үеде болза тренер башкылааштың, ооң соонда болза спорт школаны болза директорлээш, ооң соонда дем ынчан болза ам спорт ниитилелдер турган дийин але. Сактыр боор силер ам, ийе, «Спартак» ниитилели, дуу «Урожай», «Трудовые резервы» дээн хевирлиг, «Локомотив», «Динамо» дээш-ле чоруп каар чоп, ол ындыг хөй ниитилелдер турган. Ооң соонда ачам болза «Спартакты» база даргалап турган, ниитилелдиң ол даргазы кылдыр. Ооң соонда «Урожайны», «Урожай» спорт ниитилелин база даргалаан. Ооң соонда сөөлүнде ол шупту ниитилелдерни кадыпкан дийин. Ийе. ВДФСО профсоюз деп шак мындыг чүве апарган турган. Оон ооң база даргалай берген кижи. Оон ол профсоюзтарга хамаарылгалыг турган бо стадионувус ынчан. Ийе, профсоюзтарның, ийе, ол үеде база ам ынчалдыр ажылдап турган үезинде бо стадион бо амгы бо мындыг хевири ындыг турбаан. Оон бо олуттар безин оон чавыс турган. Мен база сактыр кижи мен, чии тургаш, оон чавыс турган. Ону база бедидериниң база аргазын өөренип көргештиң, база ынчангы ам эш-өөр база чазак чагырганың улустарынга база ам бо черле көрүкчүлерге эптиг байдалда тургузар-дыр, оон-даа көвей кижи бээр сыңар кылдыр дээштиң, ону база бедиткен турган чүве, ол ажылды база кылдырткан. Ооң соонда ам довурак турган дийин але, бо мындыг. Ийе, сиген-ширбик турбаан, ийе, шык чок турган, ийе. Вот мөгелер хүрежирге ана довураа бургулаар турган ындыг. Ам архивте-даа база ол ындыг видеоматериалдарны көөрге, ындыг чүве, шуут ындыг довурак черге хүрежип турган бо мөгелер. Ол ынчан база ол чүвени ам черле чаартыр, эки болзун дээштиң, эптиг байдал турзун дээштиң база чөпшээрелди ап тургаштың, дуу тайгадан, бо тайгадан дээштиң шириктер эккеп эгелээн. Ол база спорт школаларының база тренер башкыларын мөөңнеп тургаштың, анаа ам чүдүрер машиналарга база халдып тургаштың, база шириктерни ынчаар эккеп тургаштың. Ол ажылды база удуртуп Шуут ону база, ийе, шуут удуртуп кылып турган катай бодунуң эш-өөрү-биле. Ынчангаштың шуптузун ол бүдүн ол стадионувусту амгы бо шуптузун шириктээш база ол ынчалдыр тудуштурган. Оон соонда ам сугарып турарга ам ынчалдыр тутчуп, ынчалдыр бо мында шыктыг апарган, ийе. Шак ынчаар база ону кылган, база-ла дуу ол дарга башкыларның олурар ол ындыг трибуназын база чаартып кылган, ындыг болуп тур ийин але. Ол шупту чүвеге база бодунуң холун, бодунуң күжүн база дерин база ынаар берген, сиңниктирген деп болур. Шак ол чүвени барымдаалааш, черле харын ам чон, Улуг-Хем чонунуң база мен билир мен, сактыр мен, улуг чагаазы келген турган чүве. Харын ам ачам ынчан чок болган үези, ол ынчан ам турган болза 60 харлап турган бе, ол чылында улуг чагаа келген турган чүве. Ийе, бо болза ам ады-биле адап каарының болза ындыг аргазын көрүп көрүңер дээш, чазак чагыргаже киирген турган чүве. Ийе, оон харын ам бир кезек үе иштинде харын ам база адавайн турган, ооң соонда бир 65 харлап турган үеде база бир катап ол чүве көдүрүлген. Ооң соонда интернет-опростан кылып туруңар дээр орта, бо интернет четкилеринге база ындыг айтырыг чоруп турган. Чоруурга база хөй кижи база чүүлдүг чүве-дир деп санаан. Ынчап кээрге, ынчан ам ол шупту соңгуп, ынчалдыр аарта киржип турган улустарның 78, мээң сактырым, 78 процентизи болза бо шупту киришкен ол чурттакчыларның болза чүүлдүг деп санаан. Ооң түңнели-биле болгаштың ам черле чазак чагырганың болза хүлээп алганы-биле болза ынчаар адаттынган ындыг чүве. Чорукта кажан адап? Чаа, ийе, 3 чыл болуп тур бе, ийе, чаа. Бис, ийе, хүрежин база эрттирип турдувус, харын ам чок болганы-биле аңаа чырык адынга тураскаадып база бир-ле дугаарында база чер-чуртунга, Хайыраканга эрттирген улус бис, аныяктар аразынга болгаштың улуг мөгелер аразынга аңаа эрттирген улус бис, ооң соонда Кызыл хоорайга база эрттирген бис, 3 чыл дургузунда ынчаар эрттирип келген турган улус бис, ооң соонда юбилейлиг чылдарында эрттирген бис. Ийе, 60 харлыг турган болза, 60 харлыында, 65, 70 харлыында дээш, шак ындыг болза маргылдааларны ынчаар эрттирген ындыг улус бис. Шак мындыг чүве ооң бо төөгүзүн алыр болза. А ол мээң сактып турарым, «Хөгжүмнүг байыр» деп ол теледамчылгада ырлажып чоруп турган сактыг-дыр бе? Деп, маңаа-ла. Ийе. Шалбаннарын керип чайып деп. Ийе. Ам ол видео аңаа ындыг чүвелери бар бе силерде архивте? Бар, бар, ийе. бисте бар. Ынчап кээрге, ол дээрге ам мындыг дийин але. Ол үеде база бир ам бот-доңгур, база бир мындыг база турган болгай, чаңгыс база шупту талалары база сайзыраңгай турган кижи дийин але, база кайгамчык ачам. Ынчап кээрге база чүгле спортчу эвес, база ырлаар, шоорлаар болгаштың шүлүк база бижиир кижи. Бодунуң бичии ындыг номунда база бис база ол шүлүктерин база шуптузун чыып үндүрген улус бис чырыкче. Ынчап кээрге агитбригада «Хүреш» деп агитбригадавыс ол үезинде база тургузукчузу, удуртукчузу турган. Ында кымнар кирип турар дээрге, композитор эштери дийин але. База-ла дөмей-ле мөгелер дийин але. Ийе, Ооржак Карагат акывыс база композитор ындыг, ийе, Кенеш Батый акывыс база дөмей-ле база спортка база хамаарылгалыг, база композитор-дур дээштиң. Черле бо оон соонда ырлажып, баарта танцылап турган улустар дээрге шупту база бо спортчулар дийин. Колдуунда мөгелер дийин. Ийе, мөгелер турган ол аарта. Ынчангаштың ол шупту, ийе, ол шупту эш-өөрүн чыып алгаштың болза, ийе, ол тургузуп алгаштың болза, шупту бүдүн Тываны эргип, суртаал ажылын кылып, аныяктарны болгаш анаа черле бо чонну болза бо спорт деп чүве мындыг чүве-дир, эки чүве-дир дээштиң база шуптузун хаара тудуп турган ийин але. Ийе, дуу ол өске ындыг багай чүүлдерден адырып дээн чүве. Амгы үеде болза-ла. Ийе, амгы үеде болза ынчап турган, ийе, барган черинге-ле мастер-класстар кылыр, черлерге ам дзюдо, самбога-даа кылыр, дуу хүрешке кылыр. Мээң бир сактырым, ол бир шахматтаар, бир ындыг кончуг шахматтаар ындыг улустарын база ап алгаштың, аарта хөй кижини мынчаар ындыг чаңгыс кижи хөй кижи-биле ойнаптар дээн ындыг ол ындыг черлерин-даа кылып турган, суурларга улустар дыка сонуургаар турган. Оон соонда барган черинге-ле хонуп дүшкен болза, эртенинде албан зарядканы база кылдыртыр турду. Ол шупту суурнуң улузу шуут даң бажында ол көрүп турган, ол келген ол шупту спортсменнерин ачам ам часкаалап, шуут маңнаттырар. Маңнашкаш, оон соонда келгештиң ол сулаа шимчээшкиннер шуптузун кылдыр турган. Ол ханам база үлегер берип турган ийин але. Бо мындыг улустар келген, эртенинде база зарядканы кылып турар дээштиң, ол база чак мындыг база. Суурнуң улузу көрзүн деп. Көрзүн деп турар, ийе, көрзүн дээштиң база ону кылып чораан. База ханам база ындыг суртаал ажыл ийин ам база. Ам база катап чаа чугаалаар болза, чак мындыг. Ам силерниң бодуңарның болза мындыг спортчу чуртталганың эгези, оон бо адырам бо хүреш деп чүве бо-дур деп улуг сонуургал дээн хевирлиг бодуңарның ол спортчу оруңарның эгезин таныштырып көрүңерем. Чаа, ханам мен миннип кээримге-ле черле бичии тургаш, черле бажыңывыска черле мындыг чугаа-соот болгаштың, черле ханам чүү дээр чел, байдал ындыг турган ийин але. Чүгле спорт дугайында, спортчулар, хүреш, чүге ындыгыл дээрге, ханам ачам черле ындыг кижи турган, а бистиң бажыңывыска база бо дуңмалары, ачамның төрээн дуңмалары база шупту спортсменнер, шупту хүрежир турганы-биле бистиң бажыңывыска черле өскен. Өскен, черле аныяанда бо ынчалдыр турган, оон бистиң бажыңывыска келгештиң чок болза эй-бээр маргылдаалап чоруп турган, ынчангаштың ол чугаа мээң ам черле көрүп миннип кээримге-ле черле бажың ишти долу черле ол чугаа ындыг турган. Оон чайлаар арга. Ийе, оон чайлаар арга чок. Өске-даа чайлаар чок, ийе. Ынчап кээрге мен ол ынаар база сиңниге кээрге, мен ынаар ам шупту мен ол акыларымның-даа, ачамның-даа ол чугааларын дыңнап өскен болгаштың, ам черле мен база шак ындыг болуйн, мен база оларны дөзейн деп ындыг күзел тыптып келген ийин але. Ол-ла-дыр ам, ол дээрге ам мээң ам чижектерим болган чей. Ийе, ынчангаштың мен ам ол шак ынчалдыр база бир класстан тура база хостуг хүрешке база ынчалдыр эгелээн ындыг турган чүве. Ам бир дугаар тренер башкым база ачам дийин. Ийе, ачам болуп турар. Ийе, ынчан ам ол тренер башкы кылдыр ажылдап турган. Ам бистиң ам хоорайда бис ам тренировкалап эгелээн, аарта база элээн шору кылдыр хүрежи берген черим дээрге подвал дийин. Подвал, амгы ол беш каттың подвалы, ол Кечил-оол, ол дээрге Кечил-оол 7Е деп бажыңның болза подвалы. Бир дугаар подъездиниң подвалы. Автодор кезек чей. Ийе, ол Автодорнуң арты, ол кезек, ол бажыңнарның ол мында чүве. Аарта база кончуг ол чүвени ажыткан, ол база «Спартак» спорт ниитилелинге хамаарылгалыг турган, ону база база-ла ол боттары бодунуң күжү-биле ону ханам бо ол ниитилел база кылган турган. Ийе, ынчангаштың хөй-ле чаштар аарта, ийе, тренировкалап, ынчап эгелээн ындыг улус бис. Ол шак ындыг турган, ынчангаштың оон соонда ынчап чоруй болзам, кижи хөйү-биле ханам аарта маргылдаалар боор турган, аарта база чемпионнап аары дыка берге турган. Чүге дизе кижи көвей, бир хүнде чеди-сес кижини октадып турар сен чемпионат турган сен. Бо хире кижи хөй турган. Ол маргылдаалар база болганчок болу бээр турган. Ындыг чүве. Харын ол ам Кызылдың ынчаар алыр болза, дөрт дугаар микрорайоннуң шупту оолдары аңаа чоруп турган дээн-даа. Ынчаар бирээзи девискээрин ынчаар алыр болза. Шак мындыг, оон соонда ам ачам оон соонда депшип, даргалап, ынчаар чоруптар орта, кады төрээн дуңмазы Маадыр, Биче-оол Маадыр акым болза тренер апарган бистиң. Оон улаштыр-ла база аарта улаштыр-ла тренировкалап ынчап турганывыс бис. Оон Маадыр акым база Москваже өөренип чорупкан, ол болза дээди тренерлерниң школазы дийин. Ол ындыг школа турган ол үеде. Тренерлерниң дээди чадазының өөренир ындыг школа. Ам бо ынчаар алыр болза, ам Тывада чаңгыс ол школаны эрткен кижи база ол Биче-оол Маадыр Түлүшович мээң акым болуп турар. Ынаар өөренип чорупкан кижи. Ынаар өөренип чоруптарга чүү боор ам, бир өске тренер дээр келген, ол тренер ынчан болза ам Москваның болза ол башкы университеди, ол физкультура, спорт институдун дооскан Самдан Долбан Семёнович база аныяк специалист бооп чедип келген үези. Ол ынчан база ол улаштыр база бисти тренер башкы бооп, ол башкы база ынчалдыр эгелээн ындыг турган чүве. Ынчангаштың мен ол башкы-биле улаштыр-ла чорааш база ол бо хамык ал бедиктер, бо амгы чедип алган чедиишкиннерни база бо башкым-биле кады ынчалдыр кылаштап, ынчалдыр база кады ажылдап каан ындыг улус бис. Ол мындыг. Төөгүнү ынчаар алыр болза, ол шак бо болуп ынчаар эгелээн, ол подвалдан үнгештиң болза ынчалдыр. Бир дугаар киришкен маргылдааңар сактыр силер бе? Ол подвал ийин. Подвал. Ийе. Кай хире турган? Ол мен 7 харлыг турган мен. 7 харлыг. Ийе, 7 харлыг турган мен. Ол Ол түңнели кандыг? Ийе, түңнели шуут арай деп чемпионат мен. Арай деп тургаш, ийе. Ынчангаштың мен ол аарта чемпионатты дыка үнелээр мен. Шаңнал чүү болган, сактыр силер бе? Ынчан ам шаңнал ам, медаль-даа чок чүве ийин. Грамота. Ийе, грамота турган, оон соонда шак чоор бе? Ийе, шак. Ынчан ам шактар бээр дыка ындыг үе турган. Харын ам чүү, мода дээрге, мода база эвес, харын ам шак, ийе, шак, ийе, ындыг турган дийин. Шактар бээр дыка хөй. Ийе, бо мындыг ана бо стол кырынга салып аар шактар дийин але. Я, будильник-даа боор, ийе, кандыг, бир кезек бажыңга дыка хөй шактарлыг чүве мен. Ийе, ийе, бир кезек ындыг боор. Оон соонда бир кезек хрустальдар бээр апарган че. Ол хрустальдар база дыка хөй кылдыр база ынчаар ойнаан турган кижи мен, чемпионат баарга-ла хрусталь бээр, ындыг хрусталь, ындыг аны сава дийин але, савалар база бажың эңдерлип каан чүве. Анан база ам үнелиг дийин але ол үеде ам, ийе. Ам улуг шаңнал-мактал турган эвес ол үеде, ол чүвелер оюн турган. Оон соонда черле ниити Тывадан дашкаар улуг маргылдааларны сактып чугаалап көрүңерем, черле кандыг-кандыг. Оон дээди чедиишкинни база черле. Ийе, ам ынчалдыр чоруп турган. Ол ынчан ам үе харын ам эки турган деп чугаалаан ийин, ийе. Совет Эвилелиниң ам база ам партия, ам ынчан ам харын ам чүү дээр, акша-көпеек-биле бистерни база самолёттар-биле база эгей-бээр чоруур ындыг турган бис. Эң-не бир дугаар чораан чүвем болза, Канаш дээр хоорай чүве, ийе, ынаар Татарстанда. Канаш дээр хоорайже чорупкан улус бис, элээн беш хире оол чорупкан улус бис. Бисти база бо Маадыр акым, Эпчи-оол Маадыр акым база ынчан тренер тургаштың, ынаар алгаштың чоруткан турган. Оон аарта мен ам шала килим, 26 килге хүрежип турган мен, ам килим база 24 турган ийин але. Ийе, арай бичии четпес-даа болдум, ынчалза-даа база хүрешкештиң болза, ийиги черни алган кижи мен. Ол ынчан. Ийе, ийиги черни алгаштың болза, кончуг чедиишкинниг, база, ийе, медаль, грамоталыг база чанып келген кижи мен. Элээн чалгыналына берген. Ийе, шак ынча эгелээштиң болза, харын ам оон бичиилеп база эгей-бээр чоруп эгелээн мындыг кижи мен. Кончуг харын ам шаңнал апкаштың соонда болза, оон-даа ындыг тыптып кээр кижиге күш болгаш, ийе, күзел оон-даа тыптып келген. Оон соонда черлер кезиири база дыка эки чүве-дир эвеспе деп чүвени база көрүп каар кижи. Оон сонуургаар боор аан. Черле ам бүгү-ле чуртталга кандыг-мындыг дээштиң, ийе, черле. Оон ынчалдыр-ла, ийе, ынчаар чоруп эгелээн мындыг кижи мен. Харын ам бир-ле эң-не кончуг харын чоргаарланыр дээр бе, чедиишкиним дээр болза, ынчан ам Совет Эвилелиниң бирги чери өөреникчилер аразынга Казахстанга, Экибастуз дээр хоорайга болу берген чүве. Мен ынчан ам 16 харлыг, ийе, шору хүрежи берген үем чүве. Ынчан база харын ам ачам алгаш чоруткан турган үе чүве. Мээң-биле кады база ийи эштерим, бо үш кижи чоруткан улус бис. Артазы хүрешкеш база кончуг база чидиг демиселдерни база эртип тургаштың, база ол ханам СССР, ийе, СССР-ниң база ол бирги чери дээш хүрешкеш база, ону чемпионнааш база, СССР-ниң спорт мастерин база күүсеткен кижи мен, 16 харлыг тургаш. 16 харлыг тургаш, ийе. Ол соонда, ол дээрге 1991 чыл, ийе, 91 чылдың декабрь. СССР колдуу дүжер деп турган. Ооң соонда, ийе, ооң соонда колдуунда анам хан бир ай, ийе, бир ай дургузунда болза СССР буступ дүштү ийин хан. Ол ындыг переломный дээр бе, хан орустаар болза, ындыг үеде болза болган маргылдаа чүве. Ол чүвениң соонда болза ол 3 ай, 3 айда меңээ удостоверениелер чедип келген бо. Ол чүвелер уже болу берген. Аңаа чедип, Россия кылдыр чедип келген. Ийе, чазын, ийе, Россия кылдыр чедип келген. А мен доо ол эштерим, доо ол ынчан ам союзный республикалар доо ында артып каан, ындыг ам Россия апарган бис, ындыг Россия апарган. Ийе, ол аңгыланы берген, союзный ханам бистиң республикаларывыс база аңгыланып чоруй барган үе дийин ол, кончуг база нарын берге үе. Оларның бо удостоверение болгаш значоктар болза СССР спорт мастери кылдыр чедип келген оларга. Ол та чүге ханам ынчаар аңгылапкан болган. Ындыг чүве. Ханам ынчаар алыр болза, 16 харлыында спорт мастерин күүсеткен улустар база чогум эвээш боор чорду. Ооң соонда ынчалдыр кижи болбадып келгеш, ана ону сонуургап айтырарымга, Ховалыг Додо Хирлиг-оолович, бо акывыс, 16 харлыында база спорт мастерин база күүсеткен болду. Ооң соонда база бир акывыс дем Адыгүлү Шамир, база Хайыраканның, база ол үеде база шыырак хүрежип турган. Ол акывыс база 16 харлыында бо Центр Азияны база ойнааштың, база ынчан күүсеткен чүве, мен база ынчан ам көрүп турган кижи мен. Ынчан ооң соонда хан бо мен болуп турар мен, ана бо эвээш боор чорду, 16 харлыында ол мастер атты күүседипкен оолдар. Ам ниити силерниң өг-бүлеңерде мастер ат дугайында үнүп келген соонда, ол силерниң ону акыларыңар дээш ам хөй чоруур деди, спорт мастерлери. Ийе, бистиң ам бо ачамның база ол шупту болза беш алышкы болуп турар. Ийе, беш алышкы шуптузу болза, анам шупту биче оолдар болза, солун-сеткүүлге-даа хөйү-биле бижип турду ынчан. Ол беш алышкы династия, биче оолдарның династиязы дээш-даа сөглеп турган, шупту спорт мастерлери, чамдыктары ханам СССР-ниң эвес-даа болза, ынчан ам РСФСР-ниң спорт мастери дээр деп база ат турган, ол дээрге дем национал хевирлерге. Национал хевирлерниң болза РСФСР-ниң спорт мастери деп ат турган, ол дээрге ам национал хевирлерге дийин але. Бистиң болза ам тыва хүрешке. Ийе, бурят хүреш, якут хүреш дээштиң, ол мында хакас хүреш, ол чүвелерге база кончуг нептереп турган, кончуг сайзырап турган үе дийин ол, ол үелерде. Ынчан база ол база акыларым ону база күүседип турган, ынчангаштың база шупту спорт мастерлери кылдыр санаттынар, ийе, бежелээ, ийе. Ындыг болуп турар. Ол ышкаш ам бистиң бир даайым, база бистиң бажыңга өзүп турган ол даайым база Бойбу Андрей Кызыл-оолович, ол база спорт мастеринге кандидат кылдыр. Ийе, ынчалдыр база өскен, база-ла бистиң бажыңывыска ол база авамның дуңмазы. Ийе, ындыг кижи. Ол ышкаш ам ол-ла даайым ам чага база, ооң соонда ча-ла база чоруп турган, чага база кандидат мастер болган, ийи аңгы хевирге база мындыг болуп турар. Амгы үеде база ам бо Улуг-Хем кожуунда ол даайым база ам база тренер башкы кылдыр ажылдап чоруур бо, ча тренер кылдыр, ийе. Ынчангаштың база кижизидип каан улустар база, ам-даа кижизидип чоруур улустар база көвей, мындыг кижи чедиишкиннери. Ынчангаштың ам бо анаа черле бо династияга хамаарылгалыг, хамаарыштыр ам бо Тывавыста база бир билдингир бистиң база чаңгыс чер-чурттугларывыс дээрге ам Хураганнар. Ийе, Хураган Иван Иванович бо база бистиң хоочунувус, арзылаң мөгевис, анаа ам аравыста чок. Ооң база дуңмалары база спорт мастерлери-ле. База чаңгыс эвес спорт хевиринге, хүрешке. Дзюдога-даа, тыва хүрешке-даа, хостуг хүрешке-даа, самбога-даа, мындыг болуп турар. Ол алышкылар база шупту-ла. Ийе, база ол үш алышкы база үжелээ база шупту спорт мастерлери, ынчангаштың база ол база ындыг алдарлыг база өг-бүле болуп турар-дыр, ийе, база ындыг династия кылдыр база ынчалдыр база бодун база ынчаар санаттынып турар, ийе. Ам силерниң ол мастерлик күүседип алгаш, оон улаштыр черле эң-не бедик чедиишкиннер Ол хүрешти, хүрешке улаштыр. Ийе, улаштыр болза, ийе, мен ам ол 7 харлыымдан тура болза, мен ам барык 35 харлыымга чедир ынчалдыр шуут ана черле үзү-соксаал чок ынчаар хүрежип келген мындыг кижи мен. 16 харлыымда ол спорт мастерин күүсеткештиң, улаштыр база, улаштыр черле ынчалдыр хүрежип-ле чораан. Россияның болза анаа кубогунуң болза, ийе, мөңгүн медальның эдилекчизи мен. Ол ышкаш ам бүдүн бо Россияның болза студентилер аразында универсиада дийин але, Россияның болза хүлер медальының эдилекчизи мындыг кижи мен. База анаа бир чоргаарланыр чүүл, бо биче буурай чоннарның аразынга база делегей маргылдаазы болган Мальтага, аңаа база среди малых стран, чемпионат малых стран дээр. Ийе, аарта база киришкеш база бистиң база өске чаңгыс чер-чурттугларывыс база ооң мурнунда чылдарда база киржип турган дийин але. Ийе, ам бо Маадыр Каваайыш безин аарта киришкештиң база ийи черни ап турган. Ийе, үезинде доо Орлан Чоготпанович база киржип турган. Черле хөй киришкен, дем Манзырыкчы Владимир база ийи дугаар бооп турган че үезинде, ынаар черле барып турган. Оон харын бо кезек үелерде харын болбайн барды ийин ол маргылдаа. Ол кезек үелерде дыка кооп турган үе че, ол ам 2003 чылда мен болзумза алгаштың база бирги черни ээлээш база, анаа делегей чергелиг спорт мастерин база аарта күүсеткен болуп турар мен. Ол, ийе, ол маргылдаага күүсеткен мен, чүге дизе ооң мурнунда база мен ам ийи катап Россияның чемпионады бирги чери дээштиң база, ол черге база ийи катап дөрткү черни алган мен. Ында ол ындыг ийин, ол харын ам орустаар болза нормативтер, ийе, күүсеттинер ол дүрүмнери база ындыг турган. Россияның бирги чери дээш чемпионатка болза албан 1-ден алды дугаар черже кирер. Оон соонда ол-ла чылын азы дараазында чылын-даа болза бир-ле ындыг делегей чергелиг бир-ле маргылдааны ойнап каар болза, ынчан бээр турган. Ынчангаштың мен болзумза ол үеде болза ынчалдыр база, ийе, чемпионнааш база ол нормативти күүсеткен болуп тур. Ийе, ынчангаштың ынчалдыр алган болуп тур мен. Ийе, ам бистиң ам республикада база бо хостуг хүреште, спортчу хүреште база ам делегей чергелиг спорт мастерлери база чогум көвей эвес, чогум бар, черле бар. Бистиң ам хостуг хүреш база бо чылын республикавыста тургустунгандан бээр, тыптып келгенден бээр база 65 чыл болуп турар. Ынчангаштың база шупту хостуг хүрештиң хоочуннарын, спортчуларын, тренер башкыларын база черле бо 65 чыл ою-биле база байыр чедирип турар-дыр мен, черле мону ажыглап. Ийе, ындыг чүве. Ам ынчангаштың болза, харын бо анаа ынчаар алыр болза, бистиң болза ам болза немежип турар, ийе, харын оолдар бар. Ам где-то 13 хире делегей чергелиг спорт мастери бар бис бо Тывада болуп турар. Делегей чергелиг хүреш ам сөөлгү бо хостуг хүреш хоочуннар аразынга делегей чемпионадынга база медальдар эккелген ол силерге. Ийе, ийе. Харын ам ону, ийе, харын ам чүү деп, харын ам улуг спорттан ам байырлажыышкын-даа болуп турар, ам сөөлгү катап хүрешкен маргылдаам ол болуп турар ийин але. Ийе, чүге дизе мен ам ынчан мен 35 депкеш, ам 36-же чорупкан үем чүве, ийе, ол ам хоочуннарның ам ындыг ийин, 35-тен 40 хар. Ол ам бир дугаар эң-не чиик даадым, харын ам эң-не аныяк дээр бе, бөлүү ийин але. Оон соонда 41-ден 45, 46-дан 50 дээр, ийе, 5 харлап ынчаар үзүп каан болду, ийе. Ол хар-назы аайы-биле бөлүктеп каан. Ынчангаштың мен ам 2001 чылдан 2005 чылга чедир болза Россияның чыынды командазының база кежигүнү кылдыр турган мен. Чүге дизе ам дем чугааладым, Россияга база ийи катап дөрт дугаар, бир катап беш дугаар турган мен, черлерни ап турган мен. Ынчангаштың чыынды командазының кежигүнү турган мен. Ооң соонда харын ам ол-дур 2005 чылда база сөөлгү катап база Россияның чемпионадынга киришкеш база, ооң соонда база, ооң соонда ам киришпейн барган мен. А демги ол маргылдаавыс, ийе, ол 35 хары дээрге база мен ам ынчан киришкеш, ийе, делегей чемпионады чүве, ийе, ийе, мастерлер, хевистиң мастерлери ынчаар адаттынып тура апарган ам, ийе, хостуг хүрештиң, ийе, ынчангаш аарта база Швейцарияга болган чүве 2010 чылда. Аарта база бирги черни алгаш, база мынчалдыр база делегей чемпионадынга база бирги черни алган болуп турар мен. А мээң мурнумда ам черле бо шупту билир, черле ооң мурнунда черле хоочун мөгелер черле киржип турган ой. Көвейи-биле киржип турган, бистиң Анатолий Үзенович Кара-Сал база каш-даа катап киржип, эң эгезинден маа ол маргылдаалар тыптып келген, ол чемпионаттар тыптып келген үеден эгелей киржип келген, база хөй катап база шаңналдыг черлерже кирген хоочунувус чүве Анатолий Үзенович. Радислав Николаевич Наважап база артык хөй катап киришкен, база чемпионнап шыдавайн турганнар, но бирги, ийиги черлерни, чүге, ийиги, үшкү черлерни черле ап турганнар. Ийе, ол ындыг болган, оон соонда мен ол 2010 чылда хан акпан соонда ам бир дугаар делегей чемпиону болган болуп турар мен. А ооң соонда, мээң соомда 5 хире чыл болганда, Даржаа Самдар-оол Орлан-оолович база ийи дугаар база делегей чемпионадын база апкан кижи ол хоочун мөгелер аразынга. Мындыг чүве. Кезек делегей чүвелер орукту ындыг чүве айыза оштап каан ындыг кижи болуп турар. Ийе, ынча деп база болур, ийе. Ана мындыг, ийе, ооң соонда база бо, ийе, немежип келген, ийе, оруктап баар мен, ийе, тыптып келген, ийе, Даржаа Самдар-оол Орлан-оолович, Станислав Чыртак-оолович Оюн база хөй чылдар иштинде база киржип турган, база ону ам шыдавайн турган дээрде база ийи дугаар, үш дугаар местоларны ап турган. Шак мындыг хоочуннарывыс база киржип турган-дыр ийин ам. Ам-даа чогум ам бис билир бис, ам-даа болза Кара-Сал Омак, ийе, Кан-оолович база ам Россияны чемпионнааш база ам амгы үеде база ынаар белеткенип турар, ам бо 10 айда болур маргылдааже база ындыг белеткенип турар кижи бо. А база ам черле ам чедиишкиннерни күзеп каалыңар, черле база канчап билир, база аптарын база үш дугаар делегей чемпиону база тыптып кээп база болур. Карын-даа бар. Хоочуннар-даа база. Ийе, хоочуннар-даа база. Делегей, делегей, ийе. Ийе. Ындыг. Ооң соонда улуг спорттан ынчан үне бээри кандыг боор чүве, черле ындыг кезек үеде ам чүүлдер билдинместеп, шара ындыг сагыш-сеткил хоозуралы турар-дыр бе, черле бүгү-назында спортка чораан кижиге кандыг боор чүве? Ийе, ийе, турар, ийе, база ам черле ам шупту үелиг дээр ындыг-ла болгай. Ийе, ам ол үе база кээрге, база ханам кижиге база муңгаранчыг-даа чорду, ийе. Чамдык чүүлдерни ам-даа чедип аар херек, үемни ам-даа четпедим але деп чүвелерни база чогум база угаап билзе-даа, ам черле ханам үе келген, черле байырлажыр үе кээр деп чүвени база кижи ам хүлээп аар апаар аан. Ийе. Ам ынчангаштың ам канчаар, ийе, өске чүүлдерже ам бодунуң күжүн берип, ийе, чижээлээрге ам тренер-даа болза, ынаар ам дагдыныкчы-даа болза бооп база болур аан. Ийе, ам чүгле ам ажылче, өске ажылче шилчээштиң болза, черле ам чүгле ам ботту тывар апаар, ийе. Ол ам дөмей-ле ам спортчу кижи ам болгаш ындыг бе, азы кандыгыл, кайы-даа ажылга баргаштың ам черле база тергиидээн адыр ам, база маа база ам черле сөөлгү болбаан адыр ам, эки ажылдаан, эки ажылын көргүзген адыр ам дээштиң. Шак ынчалдыр ажылдаар ындыг боор болза эки аан. Ийе. Мен чогум база бодумну ынчаар алдынып чоруур мен. Безин бо ханам сайыттың оралакчызы кылдыр ажылдай бергештиң база ханам бодумну эскерип турарымга база ханам ынчап-даа турдум. Шагда ханам ол тренировкалап тургаштың, залдан эң сөөлгү үнер турган мен аан. Тренировкалаажан эң сөөлгү үнер. Ооң соонда эскерип турарымга, ол ажылдааш база эң сөөлгү үнүп турар апарган мен аан. Ийе, ол кабинедимден аан, ийе, ол ажылымдан эң сөөлгү үнүп турган. Чүге орайга дээр ажылдап, черле кижи хөйнү кылыптайн адыр ам, ам-даа четтигиптейн, бо үени кылыптайн, бо үени адыр ам дээштиң база ынчап туруп берген кижи. Ынчангаштың база ам эскерип турарымга база ындыг болган. Ийе, ам ынчангаштың ханам база үре-түңнел дээштиң кижи база кызар аан. Черле ам сайыттың оралакчызы кылдыр ажылдаан кижи ам, ажылдап чоруур кижи ам, бүдүн Тываның ам сайзыралы дээштиң кызар, чүгле ам анаа чүгле бодум, бөгүнгү хүн эвес, эртенги хүн дуу план салаан дээштиң, анаа черле. Анаа ам ажыл хөй дийин але, хөй турган. Ол үеден аңгыда ам анаа амыдыралда база черле ам сайыттың оралакчызы черле ажылдап, черле база хөй чылдарда мен-даа спорт яамызынга кезек чылдарда ажылдап турар үемде катай-даа черле хөй маргылдааларны эрттирип, ынчаар ажылдап чордувус. Оон аңгыда ам чүгле маргылдаалар эрттирери, дөмей-ле аңгы ажылдар база бар болгай-да. Ийе, ийе. Тургузуур чүү-даа тургай-ла. Чон, ийе. Оон кандыг-дыр ол яамыга ажылдап, амгы үеде дем чүк Мээң ЦСКА Тыва деп спорт школа, олимпий курлавырының спорт школазында ам бо беш дугаар чыл ол ажылче шилчээш, база ында ажылдап турар ындыг кижи мен. Ол ам ниити ындыг федералдыг боор бе? Ийе. Ийе, тайылбырлаптайн, ол ам бистиң Тывада болза чаңгыс болбакан федералдыг спорт школа болуп турар. Чүге дизе ооң ам Россияның чепсектиг күштериниң яамызының база ооң ам бир адыры дийин але, адыры ооң ында база ынчалдыр ажылдап чоруур. Ынчангаштың база ам армия дийин але, чепсектиг күштерниң ол ындыг яамының адаанда. Чок, бо бистиң ол спорт школалар болза ындыг тренерлер боор, анаа ындыг офицерский эвес боор, а спорт роталар база бар оюнда. Спорт роталарының ажылдакчылары харын, ийе, ындыг болза эргелиг боор. Ийе, ындыг чүве. Ам бистиң база бо Тывада спорт рота бар. Ол база 55 дугаар бригаданың база иштинде. Ынчап кээрге бистиң ам база Айнол Александрович Ондар, бистиң Россияның чемпиону, бистиң алдарлыг база мөгевис, ында база ажылдап чоруур кижи, ынчангаштың база шериг оолдарның ындыг шериг албаны кээр үеде база ам шилип тургаштың, ол үези келген улустарның база ынаар ам база хүлээп ап, ам ынчап чоруур кижи ам, ийе, мындыг. Анаа ам демги ол ажылдап чораан үевисте, ийе, мен ам база артык эвес эле чугаалап каайн, чүгле спорттуң, ындыг, спорт хемчеглер эрттирери эвес, ону план салаанда ынчаар эрттирери эвес, аңгы ындыг угланыышкыннар база турган. Мен ол ажылдап турган үемде база ол спортчу объектилер дийин але, спорт залдар, спортчу бо центрлер, стадионнар, кылымал футбол шөлдүг болза, ол шөлдер, бассейннер, ол чүвениң болза федералдыг программада туттунуп турган үезинде болза, ол чүвени мен ынчалдыр башкарып, ол чүвениң болза Тывага үе-шаанда туттунарының база ол ажылды база кылып чораан мен. Ынчангаштың ам база ам чоргаарланып, ону база 20 хире объекти база черле шуут Тывавыска база ол үеде туттунган аан. Мен ам ол ажылдап турган үемде мээң ол бодумнуң база кады ажылдап турган эш-өөрүм, бо коллегаларым-биле база ону база боттандырган бис. Ынчангаштың аңаа база чоргаарланыр мындыг чүве мен. А ындыг аан, хоойлу-чудулга талазы-биле чүнү кылган дээр болза, бир база бир чоргаарланып чугаалаар чүүлүм болза мындыг аан. Бистиң ам ол үеде тыва хүрешке хамаарыштыр болза, шагда болза ам мынча деп чордувус чоп, анаа черле чон аразынга. Чаа, бо чүнү арзылаң мөге кижи-дир, бо дээрге ам бо чаан мөге кижи-дир деп, анаа аас кырында улустуң болза ол ындыг аан хоойлуга бижиттинмейн турган-дыр. Ынчангаштың ам, ийе, сен-даа база дуңмам сактыр боор сен, бис ам ындыг бөлүкке турдувус чоп, федерациявыс, ийе, тыва хүрештиң федерациязы, бистиң ынчан ам федерацияны баштап турган даргавыс база Анатолий Барчанович Дамба-Хуурак, ооң удуртулгазы-биле болза бис ындыг бөлүк тургускаштың болза аъттарны каш катап, чүнү канчап шүүптерге азы чүүлдежиптерге, ону берип болур дээштиң бо демдектерни безин база бис ам ынчан ам бистиң база алдарлыг чурукчувус Шалык Начын, ийе, Кара-оолович ол бөлүүвүске база турган, ону база эдип чазап, ынчап тургаштың база хоойлуже ынчалдыр ону эрттирип аарда база хоойлуга ону база киирген, ийе, ол аарта киришкенин база чоргаарланыр-дыр мен, ол аарта база чии-даа ол база дени үлүүвүс бар деп чүвени база ол ажылдап чораан үевисте база ону кылып каан бис деп чүвени база мен база ону чоргаарал-биле сактыр чордум, дуңмам, ынчангаштың база. Ийе, амгы үеде ам көрден кайы хире эки-дир, чоргааранчыг-дыр, ам мөгелери шупту бо демдектери-биле черле ам ол чурум ёзугаар, дүрүм ёзугаар ынчаар үнүп келгештиң болза, ынчалдыр девип, ынчалдыр самнап, ийе, ол Ол демдектерже чүткүп-даа. Ийе, чүткүп, кайы хире ол ындыг боор-дур ам, сайзырал чей, ол-даа сайзырал, сайзырал. Ийе, черле дүрүмнер база харын ам, ийе, чиилеп өскерлип, ам артыга мөге-даа немежип келди, ийе, харын ам ол база ам сайзырал-дыр, ийе, оон-даа өске-даа ам база көрүштер база тыптып бээр-ле ыйнаан харын ындыг. Оон соонда ам хоойлуже киирипкен бир күрүне аттар база бар. Ол дээрге республиканың алдарлыг тренер башкызы деп, ол ону база хоойлуже киирген турган бис. База күрүнениң ады кылдыр база күш-культуралыг спорттуң алдарлыг ажылдакчызы деп ону база киирген мындыг турганывыс бис. Бодум бо спортсмен тургаштың, хүрежип чорааштың база бодумнуң эштеримден айтырып чораан мен. Силерде чуртуңарда кандыг дээштиң, чижээлээрге, ана Бурятияда якут бодумнуң эштерим хөй аан. Оларың меңээ база чугаалаар турган аан. Бисте ол ындыг чөп бе? Чижээлээрге, Россияны ойнап каар ол хүрешке күрүне бээр. Ол мирге, аныяктарга-даа, Дуу азы дуу улуска ойнап каар, оон-даа хөй акша дээш. Ындыг ындыг чүвени чугаалаарга, мен бажымга: «Эки-дир аа, бисте чогум Тывада ындыг эвес-тир» деп чүвени база иштимде ынчан спортсмен чорааш, ийе, бодап чораан, биске база ындыг турган болза, кайы хире эки-дир деп бодап чорааш, а кажан бо мындыг азы оралчы ол бо система дээрге, бо системага кирип келгештиң база ону боттандырган болуп турар мен. Ынчангаштың ам база-ла ханы чугаалап каайн, мен чааскаан эвес, мээң эш-өөрүм, коллегаларым-биле кады ону мөөңнежип алгаштың, ону кылгаштың болза, ону шуут боттандырып, ынчаар чазак-чагырга таварыштыр болза, ынчалдыр эрттирип алганывыс болза, кончуг улуг ажыл деп бодаар мен. Ийе, амгы үеге чедир болза, спортсменнер ону ап чор, база амырап чорлар, ол дээш база чүткүл чей база. Ынчаптар болзумза, менде мезе ындыг чүве боор, ындыг эвес бе деп чүве. Ам бо дем ол сертификаттар-даа берип турар бис чоп, ол бажың тудуп аары-биле азы бажың садып аары-биле. Шагда болза 1 500 000-ден эгелээн чоп ол че. Ам болза ам 3 миллион чедир-даа берип тур, оон-даа хөйнү-даа берип турар, ийе. Ийе, ийе, ындыг болуп турар. Ийе, ийе, ынчангаш, ийе. Ынчангаштың ол чүүлдерде база шуптузун база мынаа база киришкен мен. Ынчангаштың база кылган ажыл бар. Мен черле ам шупту кылган ажылга мынча деп база иштимден ындыг анаа угланыышкынныг ажылдап чоруур мен. Черле бо кижи ол бо кезек үе иштинде ажылдап каан үеде болза, бир-ле чүүлдү, эки чүүлдү арттырып каар болза эки. Чүге дизе бо эрге-дужаал үелиг ой, ийе. Ооң соонда үези кээрге, сен өскээр-даа шилчий берип болур сен, азы өскээр ажылдай берип болур сен, но сээң соңуңдан черле бир-ле чүве артып каар болза эки деп бодаар мен. Ол чүве улаштыр ажылдап чоруур аныяк өскеннерге болгаштың мээң соомда-даа келген улустарга эки дуза болзун дээштиң. Шак ындыг, ийе, ийе, ийе деп ындыг бодалдыг кижи мен черле, ынчангаштың ол ынчалдыр арттырып чоруурум, ынчангаштың база арттырар деп шак ынчаар бодаар, ындыг бодалдыг кижи мен. Ийе, катай-даа ол спорттан ынчап ажылдап чоруур үевисте база силерни база черле көрүп, база ажылдакчы ындыг кижи деп. Ам анаа ынчалдыр чамдык бичии, чижээ, бичии спортчулар, мөге-магалар чамдык улус билбейн-даа бар чыдар база анаа. Силерни анаа көөрге-ле черле ындыг өсүүңге даваннарга көрүп боор-дур бе? Ам хүрежип чораан орууңарны база ам бо дамчыдылгага база чугаалажып, сайзыраттывыс. Ам ниити өг-бүле, өг-бүлеңер ам дугайында чугаалап көрүңерем, каш чаштыг силер, чаа өжүнү канчап чоруур? Ийе, бис ам мартта, мен тос дугаар школаны дооскан мен, ийе, 1992 чылда, ооң соонда ол тос дугаар школа дээрге ам база ийи дугаар национал школа ындыг аа, ийи дугаар школаның соонда ынчан ажыттынган турган, ийе, ооң соонда ооң база үш дугаар доозукчузу кижи мен. Дооскан соонда база мартта бистиң база Кызылдың күрүне бо башкы институду турган, ынчан ТГУ-даа турбаан үе ийин ол 92 чылда. Ынаар база кирип алгаштың, ынчан ам естественно-географический факультет дээр ындыг орустаар база. Ооң иштинде база биология, физкультура салбыры ийин але, ол биология, физкультура деп турган, биофиз дээр турган. Ийе, ол ынаар база ам чүү боор ам кирген. Ийе, спортчу кижи болган соонда дээш ам ынаар ам чүгле ам тренер башкы боор чүве деп чүвени угланыышкын-биле ам ынаар кирген. Ол-ла оон аарта база ам ол киргештиң база өөренип, ынчап чоруп тургаштың бо ам аарта база таныжып эгелээн ындыг улус бис. Мээң база чаңгыс курсчум болуп турар ийин але. Ийе, ийе. Ынчап кээрге ам чоол Долаана Тарачевна дээр, ийе, ам аарта база ынчаар таныжып, ынчаар эгелээн улус бис. Оон чогум мен ам үшкү курс соонда мен ам Красноярскының башкы университединче ынаар шилчиткен турган кижи мен, чүге дизе ам ол үеде база кончуг билдингир тренер башкывыс, бүдүн делегейде билдингир Дмитрий Георгиевич Миндиашвили мээң ачам-биле черле таныш-көрүш улус, черле мээң ам ол хүрежирим черле көрүп кааштың, бээр ам шилчидип алзын, маарта бистиң бо школавыска маарта болза ам хүрежип уламчылазын деп, шак ынчаар болза, ынчалдыр болза чалаан турган ам, ийе, деп турарда, ачам-биле чугаалашкаш, мен ынаар шилчиткен турган мен. Ийе, ынчангаштың аңаа дооскан кижи мен бо. Ийе, Красноярскының башкы университединде күрүне. Аарта болза ам, ийе, физкультура факультедин база кызыл дипломда дооскан ындыг кижи мен. Ийе, ам чогум ол факультетти база дооскан бистиң эртемден база кандыг бо улустарывыс база көвей чорду. Черле, ийе, ынчангаштың кызыл дипломда дооскан кижи амдыызында чааскаан болуп турар, ындыг чордум, ийе. Ийе, ам черле аныяктарывыс ам черле ам база дооза бээр ийин, черле кызыл диплом-биле. Ол ынчангаштың мен маарта ол таныжып эгелээштиң база ынчалдыр база ооң соонда өгленнип баштангаш база ынчалдыр база чурттап эгелээн улус бис. Ол кадайым-биле, эвээшким-биле ийи ажы-төлдүг бис. Ийе, улуг уруум база ам Тана Буяновна ажылдап турар, ийи өпеялыг, ийи уйнуктуг бис. Ийе, ийи уйнуктуг бис. Ынчангаштың болза ам бичии оглум болза ам Красноярскыга дооскаш, база ында улаштыр ажылдап артып каан, геолог кижи боду, кончуг база эртем шилип алган, база солун. Ийе, база бо чүү, казымал байлактар өөренир, шинчилээр ындыг черде кижи, ынчангаштың ында база ажылдап чоруур Красноярскыда, мындыг чүве. Анда чурттап чоруур. Ийе, Красноярскыда чурттап чоруур. Бичиизинде чогум бичии хүрежип турду, ооң соонда шахмат ойнаар турду, шахматка бичии разрядтыг кижи. Ийе, ооң соонда бо бассейнивис ажыттынып, ийе, ынчан ам Септелге соонда бассейн бо Ярыгин аттыг спорткомплекс бассейн ажыттынып бээр. Орта бассейнээш, база элээн эштип база турду. Ооң соонда, ийе, эштир, ооң соонда баскетке база элээн база чоруп турду. Баскетбол база, боду база узун, чаагай ындыг кижи. Чогум харын ам мындыг бичии кезек-кезек черлерни база ынчаар өөренген ындыг кижи. А бо улуг уруум бо Тана Буяновна ча сонуургааш болза, чааны бо школачы үелеринде болза, школа төнгүжүге чедир болза спортту болза, ооң-биле чоруп турду. Ийе. База эки, багай эвес чоруп турду. Ооң соонда ам школаны дооскаш болза, өөренип чоруткаш болза, ам ынчалдыр дооскан дийин але. Шак мындыг чүве. Ам кадайым дугайында харын чугаалаптайн, ээм иште болза база спортчу. Дем чугааладым але, биофизика ужурашкан улус бис, черле ам аарт дамчыдылыш. Ийе, ийе, кирер эвес, ийе. Ынчангаштың боду болза база ам бо спорттуң хоочуну кижи, хаак спортунга болгаштың чиик атлетика болза республиканың хөй дакпыр чемпиону, амга чедир болза ам-даа халып турар. Хаак спортунда республиканың шупту бар-чок маргылдааларынга болза киржип чоруур кижи, боду болза ам бо МЧС-ке болза ажылдааш, ол өрт черинге база ындыг диспетчер, бо телефонга орар ындыг ажылдакчы бооп ажылдааш, база пенсияга үнгеш, амгы үеде база Сүбедей ортузунда база ында ажылдап чоруур. Ийе, мындыг кижи, амга чедир база спортчу. Мындыг база спортчу өг-бүле болган бис. Ийе, спортчу өг-бүле, ийе. Мындыг. Ынчангаш ам бо силерниң төөгүңерни черле мээң-даа билбес черлерим эңдерип чедир черле дыңнап орарымга, кижи ооң мурнунда харын ам, ийе, сургаалыңарны дыңнап, кезек черлерни билир-даа ышкаш, ынчалза-даа черле билбес чүүлдерим эңдерип турар, ам бо көрүкчүлеривис база хөйнү көрүп, билип-ле аар боор ам. Черле ындыг келген аалчы бүрүзүнден айтырар чүве черле. Бичии бистиң чаш ажы-төлүвүс бар ам, силер ам черле ындыг база-ла спорт школада ажылдап турар силер ам. Оон аңгыда-даа бүдүн Тывавыста, ол кыдыг-кызыгаар-даа суму черлерде, аалдарда-даа бичии черлер өзүп орар улус бар. Улуг спортка чедиишкинниг боор дизе, черле кандыг болза эки? Азы ындыг сүмелер. Ийе. Ийе, харын ам эң-не бир дугаар ам чүл дизе база бодунуң чуруму, бодунуң алдынып билири, улугну улуг деп, бичени биче деп, улуг улустуң чугаазын черле эки сагыыр, ол хамык чагыгларын эки хүлээп аар. Болгаштың ам салдынган сорулгазын бир эвес ам сен спортчу деп ол сорулганы салып алган болза, ол сорулгаже шуут ана чүткүүр, ол ону чедип аар дээштиң база сорулганы салган соонда ынаар ам чүткүүр. А ол дээрге-ле, ийе, бодун ажып эртери. Чалгаа. Бир хүн тренировкалааш, эртенинде ам чаа, ам арай оорга-мойнум шылай берди, мен ам ынаар барбас мен деп турбас. Хүнден хүнче тренировкалаар болза, тренировкалаар, ол-ла хевээр ам онаа бердинер. Эң-не бердинип чорууру. Ынчангаштың кандыг-даа сорулганы салгаштың, ийе, ам чүгле спортчу эвес, чамдык улустар дуу эмчи болган дээн болза, чижээлээрге ынаар бертен, чижээлээрге эртемден боор мен дээр ынаар чоруптар. Ындыг сорулга, ийе, бар-ла чыдар, бар-ла чыдар болза эки. Черле чайгылыш чок, шак мындыг болза, тура-соруктуг болза, мен ынчаар күзээр-дир мен аныяк өскеннерге. Шак мындыг сүмем-дир, ийе. Ынчангаштың ам мен дем чугаалап турдум але, мен миннип кээримге-ле мээң ам бо долгандыр-ла чүгле хүреш чоруп турган, ачам-даа, дуу акыларым-даа мында-мында шупту хүреш дугайында чугааланган турган. Ынчангаштың ол чүве менче сиңниге берген, мен ынчангаштың база оларны дөзексеп чоруптар турган мен. Ынчангаштың ам бичии өскеннер база чүге ону чугаалап тур дээрге, ачазын база эки дөзээр болза экен. Ооң эрткен оруун уламчылаар, ол кижини изеп, ол кижини дөзеп, кылбаан ажылын азы чок болза кылып чоруур ажылын болза уламчылаар болза эки. Ийе, мындыг база харын ам Ачазын үлегер кылдыр. Үлегер кылдыр алгаш, ийе, акылары-даа бар-ла ол-ла. Чамдык улустуң акылары кончуг үлегер боор аан. Чамдык улустуң, ийе, харын ам, ийе, ада-иези черле үлегер боор аан. Ынчангаштың ону черле үлегер кылдыр алгаштың, черле хүндүткел, улуг хүндүткел-биле ону хүлээп, черле ынчалдыр уламчылаарывыс эки деп база бир чагыым дег. Ийе. Ак мындыг болуп турар. Силерниң черле ниити өг-бүлеңерге, кылган ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни күзеп, черле шупту чүвеге экини күзеп тур мен, акым, чаа. Ийе, ийе, четтирдим. Мен ам база бир эвес черден ана черле чугаалап каайн, немеп каайн, черле сээң дугайыңда, дуңмам. Силерниң ам бо черле кылып чоруур ажылыңар ам черле чырыдыышкын база-дыр. Чүгле ыраажы эвес, чүгле ындыг аан чарлакчы, спорттуң чарлакчызы, хүрештиң чарлакчызы эвес. Оон соонда бо бөгүн бо мындыг ишкинниң аалчызы дээрге база солун улустар-биле чырыдыышкын, чонун-биле таныштырылга болуп турар. Оон соонда база бир чүүлдү чугаалаксап каайн, база бир силерниң ындыг передачаңар бар аан. Ийе, «Эне-Тыва», ийе. Ол дээрге бистиң Тывавыстың чараш булуңнары, кайгамчыктыг ындыг хуулгаазын-даа болза, ийе, ындыг черлерни болза чонга таныштырып чорууруңарга мен дыка таарзынар кижи мен, ону көргештиң. Чүге ынчан мээң ачам чурту Эжимге барган силер, ол ак баштыг көжээни болза аңаа чырытканы. Ийе, ону болза мен көргештиң база ол төөгүнү мен база шаг бичиимден тура ону дыңнап келген мен, ана шынап-ла ол кайгамчыктыг көжээ чүве. Ийе, ынчангаштың ону кончуг таптыг тайылбырлааның, кончуг таптыг чонга ону чырытканың болза кончуг эки-дир деп санаар чордум, дуңмам. Ынчангаштың бо бөгүнгү бо передачавысты, бөгүнгү бо ужуражылгавысты база ажыглап, база черле бо бистиң ам бисти көрүп турар телекөрүкчүлер база мээң-биле чөпшээрежир боор. Черле шуут четтиргенин илередип, ам-даа ону, ам-даа ол талазын ам-даа сайзырадып, ам-даа мынчалдыр чырыдыышкын ажылын, бистиң булуңнарывыс көвей-ле ой, Тывавыстың. Чамдык улустар ам-даа ол булуңнарын ам-даа билбейн чоруур, эскербейн чоруур-даа ыйнаан, үнелевейн-даа чоруур улустар бар ыйнаан, ол ынчап чорууруңар дээрге кончуг шын угланыышкын-дыр деп база катап четтиргеним илередип каайн, көрем, дуңмам. Ийе, ийе. Чаа, бүгү-ле экини күзедим. Чаа, четтирдим.